คลาส6ใช่ปะ this one right คลาส6ไม่เอ่ยน้องดรีมใช่ไหมก็คือ photograph ใช่ค่ะใช่โอเคใช่ไม่ว่ากันหนูเรียนคนเดียว ค่ะ อีกแล้วเป็นไงบ้างสอบมิดเทอมแฮปปี้ไหม เย้อยากร้องไห้แบบอยากร้องออกมาจริงๆอ่ะไม่ใช่คำเปรียบเทียบมันดีเหรอครับทรมานมากพี่โดโดหมายถึงไม่ดีวิชาอะไรที่เป็นทรมานมันกดดันอ๋อเหรอฮะวิชาวิชาเอกค่ะเอ้ยหนูเน็ตหนูแหลกหรือเปล่าทำไมเอ่ยมันเป็นยังไงเน็ตหนูไม่ได้แหลกใช่ไหมไม่นะหนูแรกโอเคก็คือไม่แหลกค่ะก็คือแบบว่ามันหนูได้ข้อคิดเลยว่าอย่าดูถูกเทคโฮมจริงๆอ่ะพี่โดโดคือแบบยังไงอ่ะให้เวลาแล้วก็ให้เปิดหนังสือก็ไม่ช่วยอะไรแต่ว่ามันพี่ไม่ชอบนะเทคโฮมเพราะขี้เกียจตรวจแค่สอนถูกไหมแค่สอน writing ก็ขี้เกียจตรวจเทคโฮมมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นข้อสอบมันคัดไงแต่ว่าข้อสอบจริงๆข้อสอบพี่ถ้าสอบในคลาสจริงมันยากพี่ก็เลยได้ให้ไปทำก่อนถูกไหมถ้าสอบในคลาสจริงนี่คือเครียดนะเด็กเครียดปะเครียดมากเครียดแต่ว่าลนอ่ะใช่แต่ว่าก็เทไม่คโฮมเป็นไรอันนั้นมันคือแบบก็นับถืออาจารย์นับถือพี่โดโดที่แบบว่าตรวจ writing แบบคนละ2 อัน 2 อันนับแบบเร็วมากใช่ไหมไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเร็วที่สุดเท่าที่เคยเรียนเวอร์ไปแต่ว่าคือเอเซ่อันนี้จริงมันก็ไม่จริงๆแล้วมันง่ายตรงนี้ว่ามันมีพล็อตเพราะว่าพี่ก็อ่าน A B C อยู่แล้วพี่ก็ get to the point อยู่แล้วเข้าใจป่ะก็แค่เทียบดูว่าไอเดียของนิสิตหรือว่าเด็กเนี่ยที่เขียนมาเนี่ยมันตรงตามที่เราเข้าใจหรือเปล่าคือยึดความเข้าใจของตัวอาจารย์เป็นหลักถูกไหมซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางคนเขียนเกินเขียนน้อยเขียนไม่ cover พี่ก็ต้องหักไปเนี่ยคนละคะแนน2 คะแนนอะไรอย่างเงี้ย let's say เป็นแบบนั้นแต่ก็พยายามไม่หักคะแนนเยอะเพราะว่าแต่ว่า writing มันคือ play safe แล้วไงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้า writing แบบจริงจังอ่ะ ก็จะเหนื่อยกว่านี้โอเคไหมแป๊บหนึ่งนะครับเทคโฮมทรมานมากก็ต่อไปก็อาจารย์สู้ๆแล้วกันกับการตรวจแต่ว่าเขียนเยอะมาก66พี่อ้อสบายดีนะคะสบายดีครับสบายดีเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสบายดีไม่หวาน ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ยุ่งเหมือนเดิมทำไมชีวิตพี่ยุ่งจังเลยไม่หมายถึงว่ามันพี่มีแปลเปเปอร์ด้วยไงมันก็เลยทับช่วงมิดเทอมเนี่ยต้องมานั่งปั่นเปเปอร์ไม่เชิงแบบเปเปอร์หรอกมันเป็นแบบเขาเรียกว่า proof reading สำหรับมันเป็นงานเอ็กซ์ตร้าเป็นงานคนรู้จักนี่แหละเพื่อนๆก็บอกว่าเฮ้ยลองช่วยเช็คให้หน่อยก็ทำงานอย่างหลากหลายคุณไปอยู่อังกฤษเนาะดรีมเนาะสอนหนังสือก็แบบสู้ตาแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือไม่น่ามีปัญหาสรุปก็คือเดี๋ยวนะหนูเรียน ECP เทอมไหนอะเทอมหน้าค่ะเทอมหน้าโอเคถ้าอย่างนั้นลองลุ้นดูนะครับว่าไงคำถามคือไม่มีอะไรค่ะแค่หนูถามว่าพี่โดโดเหนื่อยไหมแบบเวลาสอนแบบเจ็บคอไหมโหเหนื่อยสิเสียงพี่แหบนะพี่มานั่งฟังเทปตอนที่สอนหนูอ่ะคือเพราะว่ามันเป็นวันนึกภาพออกใช่ไหมว่าสอนดรีมอ่ะวันอาทิตย์คิวสุดท้ายของสัปดาห์ถูกป่ะมันแล้วมันนั่งฟังว่าทำไมเสียงเราหายพี่ แต่ว่าไม่หนูคิดว่าเหนื่อยไหมถามคนเรียนก่อนคือดีกหนูว่าเมื่อวานหนูติวให้เพื่อนโอ้เหนื่อยมากเหนื่อยกับควายพี่โดโดแบบ15 นาทีสุดท้ายคิดว่าแบบจะพูดจะไม่มีเสียงแล้วว่าไปขนาดนั้นเลยเหรอติวเรื่องอะไรครับติวเรื่องที่สอบเมื่อวานเรื่องพัฒนาการจิตวิทยายากไหมสรุปก็คืออาจารย์เขาให้ take home เหรอบางวิชาเป็นเทคโฮมค่ะวิชาที่เป็นเทคโฮมก็คือวิชาเมื่อวันจันทร์ตอนบ่ายเหมือนหนูกำลังกินขนมอยู่เลยปุบปับจุบจิบใช่ปะไม่ใช่เหรอโอเคพัดลมเสียงพัดลมไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคก็สรุปก็คือ take home ซะส่วนใหญ่มีแค่ in class ไม่กี่คิวin class ก็ทรมานมากแบบ
สอบอะมันมีอันนึงที่ข้อเขียน8คะแนนอะโอ้โฮแต่อาจารย์เก็บเหมือนแบบ80%อะพี่โดโดแบบเขียนกันแบบเขียนไม่ทั อ๋อนด้วยใช่ก็โอ้โฮ80%เลยเหรอไม่แบบข้อสอบมันยากเหมือนเก็บ80%อะแต่แบบอ๋เก็บแค่8คะแนอนเก็บแค่8คะแนนแต่ว่า around the world ว่างั้นอ๋อมันยากมันยากมันยากเหรอคะแนนวิชาอื่นเกรดยากไหมถามหนูก่อนหนูว่าไม่ยากนะเทอมนี้พี่ ไม่ยาก strict ไหมอะเทอมนี้โดโด strict ไหมอาจารย์โดโดเป็นไงบ้างไม่สติกค่ะหนูโอเคเหมือนนะเดิมเหรอเขาชิลก็เหมือนเดิมไม่ใช่งี้เหรอไม่ไม่ได้ชิลเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ได้ชิลอะมันก็ไม่ก็ได้ชิลแต่มันก็ถือว่ายอมรับได้ถือว่าเออถือว่าคะแนนก็ยากขึ้นกว่าเทอมที่แล้วปะยากกว่า ยาก oral ไหมขึ้นกว่าใช่ยากกว่ายากกว่าก็คือต้องเต็มที่นิดนึงแต่ว่าเห็นความตั้งใจนะบางคนได้คะแนนแบบถือว่าสูงนะ37อะไรอย่างเงี้ยถือว่าอืมแสดงว่า prepare มาดีถูกไหมเพราะพี่ไม่ได้ให้เฉลยอยู่แล้วไงใช่เดี๋ยวเขามานั่ง discuss กันในคลาสเลยกันแต่จริงๆเราไม่ควรให้เฉลยก็คือบอกว่าไงเดียเพราะว่ามันเป็นข้อสอบครับ อืหมายความมว่าปกติพอเราสอบไปแล้วเนี่ยคะแนนมันก็ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะเฉลยได้ไหมมันก็ต้องเป็น in class แทนไม่ใช่เอาข้อสอบมาเฉลยงงปะอืมคือตามหลักการก็คือค่าสอบก็คือได้คะแนนเท่าไหร่ก็คือจบแค่นั้นและต่อให้อยากรู้ข้อพลาดเนี่ยก็คือจบไปแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีน้องๆมีเซกเราอะ request บอกว่าขอเฉลยแต่ว่าคือส่วนตัวพี่ไม่ค่อยอยากให้เฉลยเท่าไหร่ อืเพราะว่ามคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็โอเคแต่ว่าเพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นข้อสอบไงเดี๋ยวกลายเป็นว่าแบบมันอาจจะมีคือพอเราเป็น setting มหาวิทยาลัยมันจะมีการระบบฟีดแบ็กเยอะนึกภาพออกไหมเช่นข้ออ๋สอบรั่วอนู่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่อยากให้เฉลยแต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปคุยในคลาสอีกทีหนึ่งแล้วกันครับผมอืมโอเคค่ะหนูโอเคกับทุกอย่างใช่ไหม โอเคโอเคไม่มีอะไรโอเคเดี๋ยวพี่ขอ convert pronouns ก่อนได้ไหมได้ปะได้เดี๋ยวขอค่ะ ตัดอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งฮะอันนี้ไม่มีอะไรthat's it มาครับ Some people have photographic face that attract everybody's attention, but I don't. So choosing a favorite photograph of mine with me in it is indeed a challenge for me. But I will still go ahead and talk about a picture which I think is one of my favorites for some reasons. I've explained in a minute why. The photograph was taken about 4 by 5 years ago at the normal dinner party after my university graduation ceremony. One that night, all of my university friends were busy taking one picture after another and enjoying the night. So I also decided to do the same and started to take my pictures by forgetting about my not so photographic face for a while หนูเข้าใจปะเข้าใจว่าเข้าใจค่ะเข้าใจว่ายังไงเหมือนลองอธิบายให้หน่อยก็คือเขาแบบหนูเข้าใจตอนหลังๆนะก็คือแบบว่าเหมือนเขาน่าจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ให้ถ่ายหน้าแต่ว่าวันนั้นมีแบบมีรูปที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบที่แบบว่าเลือกรูปนั้นมาแล้วรูปนั้นเป็นรูปที่แบบว่าเป็นรูปในปาร์ตีวันจบอะไรอย่างงี้หนูเอาไอเดียที่หนูพูดเนี่ยพูดเองได้ปะโดยไม่ต้องดูตรงนี้ challenging มากเลยงงที่ยังไงนะพี่สื่อไหมแบบหนูอืม เข้าใจว่ายังไงเมื่อกี้แล้วหนูลองพูดเป็นภาษาอังกฤษตามที่หนูเข้าใจ Oh, oh, okay. Do you understand my Well, point? I mean, yes. actually, when you read out loud, you don't focus on the understanding just because you focus on the way you spell it out. Is that right? Okay, so Mm-hmm. once you understand it, try to explain by your own way, your own style, right? Okay, one, Mm-hmm. two, three, go. Well, for this like quotation, this woman talk about her favorite pictures that he took at the ceremony party when she was graduated at the university. And I think naturally she don't like people to take off her photo, but that day he forgot about everything that he have our concerns. So she took a photo. Mm. So do you think like some people may prefer to take a photo just because they want to gain some attentions from others?
Mm, maybe, but not really. I'm not sure, but I think sometimes people just need to take a photo because they need to keep with their own, like me. I like to take a photo sometimes, but I don't like to post it. I like to keep Mhm. it in my own like device Privacy, or is that yes, right? It's all about yes. privacy that you don't want to show it up or show off your some of your private photos. It's all about confidential that you can keep it by your own. Yes, Is that right? That's yes, good. yes. So what about like some people may think that the festival of graduation, celebration, or Mm-hmm, even lots of people may require to take a photo. They may mm-hmm. hire some photographer to take a photo on that day. Is that important to do so? Like again, please can you Okay, I explain? mean, once in your lifetime, right? Mm-hmm, You will be getting, ceremony of mm-hmm, graduation ceremony, graduate ceremony. Is that mm-hmm, right? Okay, so once you graduate from university, lots of people believe that is once in a lifetime that you can mm-hmm, get a degree from a university. This is very mm-hmm, important that everyone have to take a photo with a mm-hmm, classmate or even mm-hmm, friends, family members, or mm-hmm, beloved one, things like that. mm-hmm, Is that mm-hmm. required to hire photographer to take photo on that day? อ๋อ for me หนู I หนูเข้า think ใจไหม is เนี่ย เข้าใจเข้าใจ โอเคเข้าใจละ ก็แล้วใช่ไหมโอเค you get it uh, right okay thank you I think it is necessary for me because if I don't hire the photographer and Mhm. who will take that photo for me because I need to take a photo with my family member and my friends. So sometimes I need only like a specific person who take that photo. I don't like to can you please take a photo for me, something like that, Mhm. because sometimes I think it maybe interrupt another I person. see. So it's required to have like a photographers on Yes, that day. Is that right? yes. So by the way, photographer who acquire or even hiring some Mm-hmm, photographer to take a photo on a special day, for example, like wedding ceremony, mm-hmm, graduation ceremony. Do you mm-hmm. think it is popular to be photographer? I think so. I think it's quite popular because people who have only one chance in the moment, like wedding ceremony or Mm-hmm. graduation, they need the expert about that way, like can set the lines or can take a pictures in the some moment that you do something and the output is like is well. So we need the expert that can like can take a photo like that. So I think it's important and it's quite popular in this career มันใช่ I มันใช่ point see. ใช่ไหมนะ Yes. อืม So โอเค it's popular to be a photographer, right? Just because yes it can gain lots of money as well, I guess, just because yes some people may need them to take a photo in special occasions, right? So nowadays, lots of people live with a life with photogenic. I mean, beautiful photo, handsome photo, chick photo, or even interesting photo, and then they just post on the Instagram. Is that a new trend to do so? What do you think about it? I think it's not the new trends of people because I think people's people always like post photo for long time since we have internet, even not Instagram or Facebook, but before like Pantip or Dekni website in Thailand. Before we have the internet, of course, people always like to take a photo and like put on the wall to show people who come in their place to see what happened in Uh-huh. their like in that family. So I think Mhm. it's not like it's not weird and it's not different for before, but it's just transfer from like the house into the internet. I see. So maybe some teenagers may prefer to take a beautiful or
nice photo and then just post on Instagram to gain lots of followers to do so. Is that right? All right. Is that commercial to take, a beautiful photo? Is that, I mean, so let's say like for a commercial purposes, right? So for example, like modeling or even some people who aim to become to be models, so they're gonna require to take a nice photo and then just post on Instagram. Is that possible to arrange anything in order to make sure that they can become popular later? Yeah, I quite agree with that because I have a friend on Instagram in my mentoring, and she quite beautiful and perfect, like face and like shape, and she looks like Korean. And then she become popular. Now I think so. Her follower about maybe 10,000, and she was hired by the brand to reveal the product like that. It can become to be popular if you have the perfect face and like perfect position when you post on the photo and show in Instagram. It can become popular. All right. So maybe some people who want to become to be a model or Yes. entering in the entertainment industry, they're gonna have like a beautiful picture and nice posture on Instagram. Is that right? Okay, Yes. good. That's it. เป็นไงบ้าง generate idea เป๊ะอยู่เนาะ Okay. เหมือนคุยกับฝรั่งเลยเนาะ Uh, เวอร์วังนะครับ มีความเวอร์วังแม่พี่พยายาม motivate เราให้แบบไปคือแต่หนูก็ catch ที่ถ้าไม่ทันอะไรก็ถามได้นะแต่พี่พยายามแบบโซโล่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะแต่ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวพี่ explain ให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ topic trending นิดหนึ่งว่าทำไมนั่นเองขอหน้า2ครับผมลอง spelling ก่อนแล้วกัน 1 2 3 go I'm not sure exactly how many pictures of mine were taken on that night, but I would assume it must have been quite a few, as our graduation party had continued for a while, keeping ourselves busy with singing, playing music, and enjoying different snacks, one after another. Anyway, once we were done with the party, our picture films were taken to a local photo studio the next day to focus them and get their final version. Anyway, when I finally got to see my own pictures, most of them were looking less than average, except just one. The picture indeed reflected my ce- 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 celebratory mood of that night, with a very happy and growing face of me. do you understand this yes or I no think I understand this. okay It's what mean did you like understand it's most of picture like less than her expectation. Like she think most of them maybe have a good outcome, but in fact it's not too much more than expectation. It's less than her expectation, and she like only one picture from all of the picture because she seems happy and like going great like she said. Great. All right. So basically, I'm going to say that lots of people may take pictures in their life routine in daily, right? Especially when it comes to do a social media, particularly in Instagram, right? Let's say like lots of people may prefer to watch some beautiful, some handsome guy or some people who have lots of followers at that time just because they're gonna have something nice, something attractive in that way. So is that required to do to make any application or filter to add on a photo in order to make sure that it is nice enough to to publicize to other people? Can you say? Like you need to ask me like is that necessary to develop the application to have the filter? Right. Like Yeah. I think for nowadays I think it's important because
it help us too much. Like the automatic filter is we don't need to put in the other applications if everything is finished in just one process in just only one app like TikTok or Instagram is already have the filter, right? And I think it's important and it's necessary for people who need to take a photo like a nice face and don't seem like they edit too much with the filter. I saw the filter in TikTok. It's too like perfect face. Like I don't have think so. any. I think so. I do agree with you just because like I just recently done some video from the TikTok. It's just like my leisure time or my free time, right? And then I can feel that it's probably fake photo when it comes to do the like the TikTok photo or TikTok video. But anyway, it's just kind of lots of people prefer to have a photo like that. So it's become popular later on. Is that right? Good. So would you like to see yourself in the non-filter or filter picture when it comes to post on the Instagram, things like that? Which one do you prefer? I mean, which one do you prefer? I prefer to put. Okay, go ahead. I prefer to put the filter in my picture always, and I never don't have filter in the picture. Even the picture is don't have my face. Yes. I see. Just because. I like to change. I like to change the filter, but in the I'm not sure what kind of that picture but it look like film photo. And I like to change the filter like that. I see. Just because right now, so to those people who really who normally do a filter on that picture, it's kind of like an unrealistic picture at all, right? And some people may think that real picture, once you took a photo and then you just post it on the Instagram, it might become popular among users to do so, right? So do you think it's good to no application, no filter at all on that photo? Is good at all? Is good or not? Okay, the question is that good if we don't have the filter, right? Yep. Is good or not? Just because you mentioned that you yourself prefer to do some filter before you launch or post it on the Instagram, is that right? And then to those people, just because a new perspective, I mean, some people may think that no filter is the best. So do you think is that good to do so? This is not my opinion, but I used to read the article about this topic before. Like they say, the celebrity or some people who become the influencer. Some policy require that those people to don't have like the filter and post on the Instagram or social media to let people know the real skin or the real face or the real light, something like that. If you edit or put a filter on that photo, you have to tell people that you put the filter in the photo. For me, I think I don't know in my opinion because I don't pay Instagram for 4 months. And oh really? You don't yes, have any and I think Instagram account? maybe Facebook only? I have, but I have Instagram account and I post a lot on Instagram. But now I when I spend time with it a lot, I feel like I don't know, but I feel like something wrong with me. I So I see. stopped paying Instagram, but paying in Facebook. Yes. All right, good. อ้ำพัชราภาสวยไหมฮะอ้ำพัชรู้จักอ้ำพัชราภาไหม ก็
สวยอยู่ ก็สวยอยู่ก็เขาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับม ก็เขาสวยอะนะ แต่ว่าเขาสวยจริงอะเนาะ มีคนหน้าเหมือนอ้ำไหม ใช่ เพื่อนหนู หรือว่ามีคนเป็นดาราไหมใน ไม่ เซก มี เรา ไม่มีเหรอ ไม่มีไม่มี ไม่มีนะครับ สรุปหนูไม่ชอบ อุ้ย ฟิ มี ลเตอร์ แต่ หรือ แต่ ว่า ใน ชอบ แต่ ฟิ ใน ล เอ เต ก อร์ แต่ในเอกหนูแบบ ดัง มีดังปะ หนู มีแบบ popular อะไรอย่างเงี้ย มีในเอกมีคนนึง แต่ว่าไม่ใช่ในรุ่นเดียวกันนะ เป็นรุ่นอื่น อืม อืม แล้วพี่ก็ถามหนูว่าหนูชอบฟิลเตอร์ไหมใช่ไหม ใช่ คือหนูชอบฟิลเตอร์ แต่ว่าแบบไม่ใช่ฟิลเตอร์แบบว่า หล่อ ทำให้หน้า หน้า อ๋อ เนียนอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นฟิลเตอร์แบบฟิลเตอร์สี dark ภาพดิ dark ม อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ค่ะ โอเค ไม่ดาร์กนะ แบบว่าออกแนวแบบสว่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อืม โอเค เออ ๆ ๆ แต่ว่าพอเราใช้ฟิลเตอร์มันจะชัดนะ มันต้องใช้แสงธรรมชาติใช่ไหม พี่เคยถ่ายรูปแบบ พอเราใช้แสงธรรมชาติมันจะชัดกว่าใช้ฟิลเตอร์อะอิว ใช้ฟิลเตอร์มันจะดู อย่างฟิลเตอร์ เราก็ใช้ฟิลเตอร์ไม่ค่อยเป็นเนาะ หมายถึงว่า ถ้าใน Instagram มันจะเป็นฟิลเตอร์ที่แบบเห็นเลยว่าใช้ฟิลเตอร์ เก็ตเปล่า? อืหมายถึง ม ว่า ๆ สมมุใตชิ ่ ยูแค่เปลี่ยนไปเป็นฟิลเตอร์ใดฟิลเตอ ใช ร์่ หนึ่ง มันก็จะออกมาเลยว่า อ๋อ เนี่ยฟิลเตอร์ that's it ถูกไหม อะไรประมาณนั้น อืม ๆ ๆ ใช่ move ๆ ครับ move sample 3 here reading out loud first and then I'm trying to ask you okay yeah Standing next to me in that picture were a few friends of mine who were spattering water. The picture was taken in front of a very nice background that had some nicely trimmed trees and perfect lighting. Anyway, this is one of my favorite pictures because it brings back some of the most special and beautiful memories. Memories like spending my last night as a student with the rest of my friends and recording my first song ever, which I will cherish for the rest of my life. This is one of my most favorite pictures also because in this very picture, I look to be in my natural self. Mhm. all right so what do you understand from this slide I think she feel like this photo is her memory because everything in that photo, everything component is tell about her life, like her friends and nice background, something like that. And it can and can say that she is herself, like natural. I see so when you're traveling right for example like you go to the beach or the sea right would you like to take a photo by yourself or you ask someone else to take a photo of you I'm not like I always went to the sea when I was at home, and I don't take a photo of mine. And I like to take a photo of the view, the sea, the sand, something like that, and took it by myself. If so I need selfie is a key right oh, not selfie. I don't selfie. Oh, okay. If I need to take a photo of myself, I will ask some people to take my photos because I feel like my hand is too short, and when I I see like my face is full of the screen, so I need to ask someone take my pictures. Okay, I got it. That's it. So, do you prefer to take a photo of you, or do you prefer to take a photo of scenery or view, things like that? I prefer to take a photo of views Because because views is a thing that's different. Even we stand in the same position of yesterday, but today the view, like the sky, the color is changed, everything is changed. And for me is amazing because everything is changed and is natural, and I don't board it. And if I need to post it, I'm not hesitate to post it because it's not anything to concern.
if I post my photo, I always concern like, is that good enough or anything else good enough to post? But for real, it's not don't have too much to concern, and I like natural. That's why I prefer to take a photo of view. So what about your friends? Can you see or notice, observe any friends who liked taking a photo of themselves very much? How do you feel with that? How I feel with that. I mean, so I do believe like lots of girls or girly group things like that, they're gonna have like a preferences to take a photo of themselves and then just post it on your Instagram. So if you have any experience to get involved with those people, how do you feel when some people really love to take a photo of themselves and just post on the internet? I don't feel anything, but I feel like that's her, like that they prefer, if they prefer to post that photo is their right. But if it's too much for me, I will notice the notification of her like her post or something like that. But I'm not blame them. But I never like turned off the notification of people who post a lot of pictures, because I think maybe they need to share their moments. But I turned off the notification of friends, because if they rude or say something like it is unreasonable or something like rubbish, or something like it contrasts with my perspective, something like that. Like some people prefer to post the nude photo, but I don't like it. But I never blame them. I choose the way that I turn off the notification of them. Like, I see. Good. That's it. Thank you so much for your sharing here. เป็นไงบ้างภาษาอังกฤษเป๊ะขึ้นไหม รู้สึกว่าพูดเร็วขึ้นไหมหนู พูด รู้สึก เร็ว ว่าหนู ขึ้น พูดเร็ มาว ก ขึ้น หนูพูดกับพี่เหมือนแบบเคยอยู่อเมริกามาฟีล โอ้ นี้แต่พี่พูดเร็วป่ะพี่พูดเร็วนิดนึงนะวัน เร็ นี้ วเร็วเร็ว ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ใช่ไหมหรือว่ายังไง โอ้ยเคลียร์นะคะ โอเค โอเคอยู่แต่เพียงแต่ว่าเร็วกว่าปกติใช่ป่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าโอเคพี่จะโดนแบบอย่างนี้แหละโอเคค่ะ Alright that's it move ครับ move sample 4 here pronunciation first yep The photograph that was taken when I was only 4 to 5 years old with my parents, grandfather and grandmother. It's one of my very favorite photographs. I do not have clear memory regarding the event when the photograph was taken, but I have seen it 1,000 times, and still I look at it with delight and sadness. Oh wow, okay. Maybe something happened with that photo. Maybe someone passed away and she feel like she sad and also delight with the family at the same time. Alright so what do you understand from this slide I have said ก็คือแบบว่า like she feel like maybe that photo have some meaning of her because it is the family photos. And good. she feel sadness and delight at the same time. Alright so what do you think about people that reflect sadness or disappointed of that photo for example like some people cry and then just post on Instagram or even some news that is having terrorists for example like Thai people who go for mobs right I mean mobbed crowded people at that time and you can see like lots of crashing or even accident at time may lead people feel crying or even disappointed how do you feel with that yeah I feel the way like that if I saw the picture that someone like was hurt or someone okay I will share the experience like about the mob like that. You know, 6th October situation, right? Just passed away just for 3 days, 3 days ago, and they remind about the history about fighting for democracy, fighting the military with that situation, and they still keep the photo of the protester. And
I feel like really sad because they are the innocent people who died and they have no respect for the government or military. Mhm. I can understand people who feel sadness or like disappointed in some moment of the picture because picture can tell us about the story, so we can get in that moment. So that's why we can feel or sad with the photo. All right. So what about picture that reflect hilarious or even smiling, Mhm. entertainment or enjoyment? How do you feel with that photos? If it's can you explain about the like the example? For example, like we can see like a lot of people who do their picture of a comedy or even entertainment, and some people may feel happy with those photos just because it reflects the way that they can feel good, feel fresh, things like that. Do you think it's good to perceive or even see some photo like that? I think it's good if it's about the privacy, about the if it's about the person who posts that photo and have many people in that photo and everyone have consent about like post in the public to share with many people to see and make them laugh. If they have the consent about that, I think it's okay. But if isn't, on the other hand, I think it's not okay to make fun with the photo in the picture with have no consent. So it just depend, right? It's depend Yes, on it is. entertainment purpose or even Yes. any like literally purpose. I mean, let's say it's all about like funny things, right? So we have to avoid doing so. That's it. เป็นไงบ้างแฮปปี้ไหม Happy ค่ะ จริงป่ะ fluent เนาะเหมือนเรียนที่อเมริกาเลยเนาะฟีลนั้นป่ะ พี่ขอโทษเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือหนูอะหมายถึงว่าเหมือนมันก็ทำได้นะแบบถ้าจะโพสต์รูปตลกเพราะว่าแบบรูปบางรูปมันก็ตลกจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่า หนูมี มั รูป ก็ ต คือ ลกไหม มี มี ใช่ เพื่อน ไหม ชอบแกล้ นิ ง สิต ใช่ นักศึกษาก็ต้องมีรูปตลกบ้าง โอ้คิดถึงมากเลยอะคิดถึง คิด ตอน ถึงหมายความว่าไงคิดถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็น คิดถึง นิสิตอยู่เนี่ย ก็ใช่แต่แบบว่าคิดถึงตอนที่แบบไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็แบบ อ๋อ ไปนู่นไปนี่ มัน กั ไม่ น ได้เจอเลยเหรอครับช่วงนี้มันไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหม ไม่ได้เจอเลยทุกคนแบบอยู่บ้านอยู่เหนืออยู่อีสานอะไร อ๋ อ อย่าง ทุ เงี้ ก ย คนก็คือบางคนก็คือกลับบ้านไปเลยใช่ไหม ใช่ อ๋อ แต่ I ว่า see แต่ว่าห แต่ นู ว่า ไม่ได้กลับบ้านนี่หนูอยู่มอ หนู หมายถึง หนู ว่า กลับ หนู ไปแล้วหนูกลับไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมา อ๋อซึ่งตอนนี้ก็กลับไม่ได้เนาะต้องฉีดวัคซีนให้ครบก่อนออกต่างจังหวัดถูกป่ะฟีลนั้นป่ะ ใช่แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากยังไม่รู้สึกอยากกลับด้วย ก็เลยไม่กลับ I see your ใช่ point แต่ Good ว่า point แต่ of ว่า view แต่ว่ามอจะเปิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบให้อาจารย์เข้าไปทำงานก่อน แล้วเหมือนกับวิชาเอกที่เป็นวิชาปฏิบัติอะค่ะอาจารย์บอกว่าถ้าแบบโอเคฉีดวัคซีนแล้วเข้าได้ก็จะแบบให้เข้าไปทำปฏิบัติบ้างนิดหน่อยอะไรอย่าง อื งี้ มอ๋อเหรอพฤศจิกาเหรอ ใช่ เทอมหน้าเหรอ แต่แบบเหมือนเขาจะค่อยๆนะคะ แบบว่าค่อยๆให้อาจารย์เข้าไปก่อน ถ้าเกิดว่าแบบส ต้อง ถาน เป็น การณ์มันโอเค ดึง full time เข้าไปก่อน น่าจะ let's say ว่ามกรา full option แต่ว่าพี่คิดว่ามันยังเป็น track ออนไลน์อยู่อะ หนูก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน เข้าไปก็ต้องเป็น social distancing อยู่ดี ก็จะปวดหัวหน่อย งงไหมหมายถึงว่า สมมุติว่าพี่ต้องสอนให้ถูกไหมมันก็ต้องนั่งห่างๆอะคือนั่งครึ่งหนึ่งออนไลน์อีกครึ่งหนึ่งพี่ว่าถ้าแบบนั้นถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้อง track ออนไลน์ไปเลยดีกว่า อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขา require ว่าต้องทำอย่างนั้นพี่ว่าทำอย่างนั้นมันจะปวดหัวเพราะพี่ต้อง monitor ทั้งออนไลน์แล้วก็ in class ไง ใช่ คน พี่ ส ก็ อนน่ะ เข้า จะเหนื่อย มัน ใช่ ยาก เออ หนูว่ามันยาก ใช่ มีวิชาหนึ่งอะที่เคยได้กลับไปที่มอแล้วอาจารย์แบบทำทั้งออนไลน์ทั้งในคลาสอะแล้วคนที่ออนไลน์บอกว่าแบบมันยากเพราะว่าเสียงอาจารย์ไม่ได้แบบว่าไม่ได้นั่งตรงนั้นน่ะเหมือนแบบต้องอธิบายให้คนในคลาส ถูก แล้ว ใช่ ห้องมันกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อื ถูก ม ใช่มันก็จะปวดหัวมันก็ต้องเปิดหลายเครื่องก็คือตัวอาจารย์เนี่ยก็ต้องใช้คอมแล้วก็พี่ก็ต้องเปิดสมมุตินะถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บพี่ก็ต้องเปิดมือถือ เปิด iPad เปิดทุกอย่างเหมือนแบบถ่ายหนังอยู่อะ หลายมุม ใช่เพราะว่าหนึ่งก็คือต้องมิวเสียงด้วยไงมิวเสียงตัวใดตัวหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยฟีลนั้นใช่
That's it นะครับคอนเทนต์แน่นนิดหนึ่งนะวันนี้move alright next one The photograph is a black and white one, and later I have enlarged it and framed it in my living room. The small kid, me, the grandparents and young parents make the picture a really significant one to me. I look with I look with amazement into the picture and sometimes can't believe I was so small and different looking at that time. The picture gives me a gloomy feeling as my grandfather and mother are no longer with us. In the pictures, they look so lovely, but I can't be with them anymore. Okay. So what do you think about this? What do you understand? Like she explained about the person in that photo, including her parents and grandfather and grandmother, which who she loved so much. And but she explained like they have passed away. So is it required to, once you memorize any pastime event, for example, like some people in our family has passed away already, so the picture might be in a black and white. Is that right? Is that reflect the way that we feel when we see or saw such a picture contain black and white photo? I think it have the emotion in the photo which have black and white tone. I don't know why, but it's real because when I see the picture, even or in the tone that's not too much colorful, we can feel like the old days or the memories or something like that. It can have some feeling with that. I see. Great. Okay. So maybe a different picture can take in different time. For example, like picture or photo taken in the past time, so we can recall, right, or memory such a past event at that time. So once imagine that you have a photo with your family members in the past time when you were a child. How do you feel with that photo? I feel first I have a photo that's the most valued of mine with my sisters. We have three, and I'm too small, like tall as her knee, and I don't know that moment what I feel because I'm too young, just standing. But I can feel like we love each other so much. Like we going together, even they too older than me. My oldest, like the biggest one, is older than me, 14 years old. And the second one is older than me, 9 years old. And sometimes we fight. I and my second sister always fight, but we pass everything. When we go up, we understand each other, and she is one of person who always listen to me. And that picture, like I can feel like we go up and we pass everything together. And I can feel like that. So it's all about like remember a past event with black and white picture. That's it นะครับก็ไงสนุกไหมฮะก็เล่ากันไปถูกไหมครับ แต่ว่ารู้สึกว่าหนู fluency ดีขึ้นเนาะแบบ natural ขึ้นอะไม่กดดันเท่าไหร่ปะใช่ปะหมายถึงว่าก็พูดเหมือนพูดภาษาไทยเนาะฟิลนั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหลังๆ good next one อ่ะต่อนะยูเอาให้ตายแล้วนะเอาให้แบบว่าสุดไปเลยนะครับ next one sample number 6 I was wearing a full sleeve shirt, full pant, and a pair of lace shoes. In the picture, I was in the middle and was sitting in a chair. Others were standing around me. My parents were on the right, and my grandparents are on the left. My father was very stylish and was wearing
fashionable dresses in the picture. My grandfather had spectacles in his eyes and had his hair back brushed. My mother and my grandmother were wearing traditional dresses, but both looked so fresh and happy in the picture. All right. So do you think fashionable trend or even a picture with fashions is popular among teenagers? Yes, I think so because Why? teenagers always post a photo that they dress up in the full that we teenagers always don't take a photo and post in the daily life if they don't dress up. So the way that they dress up is involved with the style of the age or the fashion, something like that. So fashion is involved with the picture that we post or share in the social media. I see. So basically, it's common for teenagers who look fashionable, right? And they just post some photo that is related to fashion. So my next question is that fashion photo with fashion is required for commercial purposes. Like advertisements, we can say like they just hire a superstar, and then in that scene we can see like lots of superstar can wearing some fashionable clothes or even like costume in the fashion trend, right? So is that important to to post any fashionable photo with those guys, those girls for commercial purposes? Commercial purposes. Well, I think it's related to with like it's involved with the purpose that need to advertise about some product. So fashion that involved with the commercial, I'm not see the picture like I'm not involved with that industry, but I think maybe it can have some benefit that we catch up the fashion and post a photo to advertise the product. Maybe it maybe involved it. So it's required to have like a beautiful picture with fashionable trend in order to make sure that lots of customers can approach into it. Is that right? Okay, good. Yes. ยากไหมอ่ะ อันนี้แบบว่าคิดยากแต่ว่าโอเคหนูว่าหนูตอบใหม่ได้นะคือแบบว่า like เพิ่งนึกออกlike the fashion that can catch the modern fashion. I think it can like promote to people who is the target group can come in that product. For example, something that luxury. The brand that dress up in the actor or some influencers, maybe luxury too, maybe come from brand like Chanel or Hermes, something like that. And it's about the target group that get in the brand. If in the teenager, maybe they don't need to dress up like the extravagant clothes like that. Maybe it's just something that's fashionable or fashion in that moment, like the crops or something like that. But it is colorful or like we can get in that character and that band. I see a point. That's it ก็พูดเยอะอยู่เนาะไปอยู่นะครับแต่ได้นะหนู generate ได้อยู่นะอีกนิดนึงได้ไหมก่อนขอคิวสุดท้ายเดี๋ยวพี่ขอเบรก5 นาทีลองเล่นข้อนี้นิดนึงนะครับ alright This photograph is my most favorite one as it conveys my grandparents' memory and depicts a happy family. Every time I look at this particular picture, it gives a different sensation, a mixture of happiness and sadness. This is a priceless possession to me, and I would like to keep it with me for the rest of my life. All right. So do you think keep photos in your I mean, let's say like some people may keep their photo
privately, did not show off in the Instagram or even in the social media. Would you like to do so? Yes, I Yes, like I to do. do Yeah, so a why? lot because I can see, I think, I feel like internet is useful to connect people, right? But in the another side that sometimes people know a lot of us. And I think in the future, I don't know what will happen with me. So the safest that not too much posts about the picture, and moreover post picture that uh, people like who don't involve with us, like post another one photo, like I have nephews and he is so cute for me, and I would like to show his photos to everyone who I talk with, like my friends. But I just show to show like in my screen, but not show like send to them because I concerned about his privacy. I I, see. I don't know why, but I feel like It's all he about is too privacy, is that young. right? Okay, Yes, good. he is too young, and if it is my photo, I can post it, but I have the private, like Instagram have private account, like we close and protect another one. We don't accept to access the that account, right? And I said that setting too. And when I post, I will post the like usual picture is not involved with family members or my personal life, because I don't need people to know like a lot of my information, especially my personal life. I see your And point. another point is at the old school, like high school, my sister, she is quite popular in that school, and my friends always ask me about her all the time. So I feel like I don't need to post because I don't like people to ask or interest in my family. I feel like it's really about privacy and personal life, really. I see your point of view. Thank you so much นะครับก็เป๊ะขึ้นนะวันนี้ก็พูดเยอะแม่พี่ก็พยายามเหมือนคุยระดับแบบ communicate ได้แล้วถูกไหมใช่ป่ะน่าจะใช่ค่ะเอองั้นขออนุญาตให้หนู prepare เดี๋ยวพี่ขอเบรก5 นาทีนะครับก็โอเคให้เลือกก่อนแล้วกันแต่ว่าหนูต้อง cover นะหมายถึงว่าเลือก A เดี๋ยวเลือก one กับ birthday กับ childhood เลือกมาก่อนแล้วให้ เดี๋ยวนะ prepare นะ6.1อันนี้พี่ปรับให้นิดหน่อยอ๋อโอเคพี่หนูปรับเห็นแล้วค่ะ มาให้มันแบบ birthday กับ childhood ให้มันโอเคดูแบบเยอะๆนานโอเคๆโอเอา เคจ childhood แล้วกันริงๆแล้วมันตัดมาฮะคือตอนแรกมันจะเป็น5 question ถูกไหมแต่ว่าด้วยความที่หนูเรียนไม่เยอะก็ลองเลือกหนูจะได้แบบเวทง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคโอเคนะเดี๋ยวพี่ออฟก่อน5 นาทีนะครับได้ค่ะตามนั้น
ฮัลโหลมายัง ฮัลโหลค่ะ พร้อมหรือยังครับอ่ะโซโล่ พร้อม เลยนะครับ ค่ะ2 นาทีหรือเปล่าคะ ใช่2 นาที one 2 two นาที three ใช่ไหม go Well, I prefer to like always look at the picture that I was a child
because I like to remind like what I was doing in that photo. A lot of photo is about like the school time and school activities, most of that. And I'm too young, like maybe around 5 to 8 years old. And I like to watch because of when I was a child, I feel like I'm too cute. I was too cute. But the picture that is my like the most favorite of mine is the picture that my two sister hold my hand. The oldest sister, her name is Tata. I call her Tata. She hold my right and Dada hold my left. And I feel like I always like they always kind to me, always treat to me like I am a little, which is fragile and I can walk easily, something like that. And I go up with that because they always treat me like in the picture. And that picture like remind me like how much I go up and how much they go up. Now that I have family and have person that I go to study at America with her PhD, and now I'm studying at the university and 20 years old. So I feel like we have our like evolution or uh, our change of ourselves. They cannot trace me like that at all because they have their responsibility and they have that person that they have to take care. But we always keep in touch with each other all the time and we never leave each other. โอ้ครบแล้ว อือฮึอ๋อหนูทัมมิ่งเองเหรอพี่ยังไม่ได้ ใช่ ทัมมิ่งเลยโทษทีนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นไงบ้างแฮปปี้ไหมยูเลือกเป็น Happy ชายฮูดใช่ไหม ใช่ค่ะ งั้นขอคิวสอนได้ไหมพี่อยากฟังเยอะๆอ่ะเดี๋ยวพี่คอมเมนต์ทีเดียวเลย โอเค ไหวปะเบิร์ d เด ไหว ย์ ไหว ต่อ Well, honestly, I don't have birthday photograph because we concerned about party, like birthday party and eating cake and other foods with family. But I always enjoy with my young birthday because my mom always cook a special meal. She always ask me like, what would you like as a gift in your birthday, or what you would like to eat in the party, something like that. But I think if I have some photos that involve with the situation, I feel like I maybe would can remind and can feel it more than today because it's just in my memory, but it's not too much clear. I just remember just some details, but like the little detail that I have already forgot it. If I record it in the picture, maybe I can remind it easily and go back to it easily more than today. ไม่ That's รู้ว่า it ครบยัง How was เป็นไงบ้างลองประเมินตัวเอง Fluency ให้เต็มเท่าไหร่ครับเต็ม10พออันนี้แบบว่าพอพูดแล้วแบบว่ารู้สึกติดอะพี่โดโดอันแรกอะที่เป็นชายฮูดแบบว่านึกคำไม่ออกแล้วก็เหมือนพูดวนกลับไปทับประโยคเดิมก็ให้สัก6.5แล้วกัน ส่วนpronunciation ล่ะครับ pronunciation เหมือนมันก็ไหลไปตามที่พูดนะหนูรู้สึกว่าหนูก็รับได้ในระดับที่รับได้vocab ล่ะครับvocab แบบว่าบางทีก็นึกคำไม่ออกอะแต่ว่าก็แบบในภาพรวมที่ถ้าแบบว่านับการพูดทั้งหมดก่อนที่จะมาพูดอันเนี้ยหนูรู้สึกว่าแบบมันก็โอเคนะหนูก็แบบว่าพูดได้ไหลลื่นgrammar ล่ะครับ grammar ไม่ได้นึกถึงเรื่อง past tense เท่าไหร่อะแบบไม่ค่อยได้กลับไปแก้แต่ก็ไม่รู้อีกว่ามันผิดไหมoverall ก็น่าจะได้อยู่เนาะใช่ไหมโอเค happy ยากไหมครับยาก ยากเหรอชายฮูดระหว่างชายฮูดกับ birthday อันไหนยากกว่ากันพี่โดโดคะลมเข้าไหมอะเสียงพัดลมเข้าไหมหมายถึงว่าฝั่งเราหรือว่าฝั่งพี่ฝั่งหนูไม่นะไม่ครับโอเควันนี้อยู่ห้องทั้งค่าไฟโหดมากเลยอะแต่ว่าพี่ก็แบบว่าก็ต้องเปิดแอร์อยู่แล้วอะถ้าอยู่ห้องอะเนาะ
ค่าไฟโหดปะแถวห้องหนู โอ้โหดหนูว่าโหดนะ ใช่ปะแต่ว่าเออมันก็ต้องอยู่กับแอร์หมายถึงว่าแบบโควิดด้วยอ่ะไม่เปิดแอร์เดี๋ยวก็ติดโควิดไม่คุ้มตายก่อนกำหนด ถูกไหมหนูเข้าใจฟีลป่ะหมายถึงว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบประหยัดเพราะว่าสุดท้ายมันเป็นโควิดไงหใช่มายถึก็มันงว่า มันแบบมันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันก็ต้องอยู่แบบเนี้ยเพราะว่าเข้าใจสุดท้ายคือยังไงพี่อะสอนทั้งวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่แบบว่าใช่ค่าไฟขึ้น เพราะคือเดือนนี้คือแบบ7 วันปกติก็ออฟวันพุธอะเนาะใช่แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกวันพุธวีคที่แล้วก็คือหมายถึงว่าวีคที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นวีคมิดเทอมใช่ปะล่ะวันพุธก็ไม่ได้ทำอะไรก็คืออยู่ก็เบื่อเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องออกไปชมนกชมไม้บ้าง วันนี้หนูก็เบื่อไหมล่ะจะออกไปข้างนอกเหมือนกันจะไปสวนอ๋อ สักหน่อยแต่ว่าพี่คิดว่าเดี๋ยววันนี้คงไม่ได้ออกไปไหนก็คือแบบ intensive ไปเลยแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนาะ โอเค move ครับ โอ้ย move วันทีนี้หยุดวันหยุดมันจะหมดแล้วพี่โดโดจะหมดวันเสาร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะยูสอบเสร็จปุ๊บก็ไม่ก็มีแล้วนี่เรียนต่อก็เรียนต่อวิกหน้าคือเริ่มเรียนถูกไหมใช่อ๋อไม่อยากเรียนเลยอ่ะ เวอร์ไปก็ต้องเรียน อืป่ะก็วันแรมกเจอคลาสพี่เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรคลาสพี่คือเด็กก็ไม่ได้อยากจะเรียนอยู่แล้วหมายถึงว่าแบบ intent เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าอยากจะเรียนแต่ว่าแบบเอ่อมันเป็นคลาสที่ชิลอะสมมติเหมือนแบบเราเรียนพละอะไรอย่างเงี้ยวันจันทร์เช้า ฟิลนั้นมากกว่าถูกไหมแต่จริงหนูไม่ได้แบบไม่ได้ห่วงวิชาพี่โดโดหนูห่วงแบบวิชาแบบตอนบ่ายเงี้ยเรียนเลิก5 โมงครึ่งแบบโอ้จริงเหรอมันหนักเหรอหนักอ๋ออาจารย์สามารถสอนได้ถึง5 โมงครึ่งหนูนับถือคออาจารย์เอ๊ะหรือว่ามากเลยอะ มันต้องสอนยาวอะแต่ว่าไม่พี่ไม่ค่อยพี่โดโดพี่มันไม่ค่อยชอบไม่จำเป็นสอนบางทียาอะวอะคือแบบบางทีมันหนูคิดว่ามันจบได้ตั้งนานแล้วแต่อาจารย์ก็แบบเรามาดูอันนี้กันดีกว่าเหมือนพยายามยื้อเวลาจริงเหรอ ให้มันแบบจริงเหนื่อยร้องไห้แต่ว่าเกินเด็กชอบจบเร็วๆใช่ไหมเพราะมันออนไลน์อ่ะมันเบื่อที่จะรอไงแล้วอีกอย่างมัน psychosis กับพี่นิดนึงเพราะว่าพี่พยายามเน้น interaction ถูกไหมหมายความว่าพอลาห้องมันเงียบอะหรือว่าคลาสออนไลน์เงียบอะตัวคนสอนเนี่ยจะ depress จะ down ด้วยตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยรีบตัดไปให้มันเสร็จให้เร็วที่สุดเพราะว่าเพื่อ save ตัวเองนะเพื่อแบบ heal โอความ เคโอเคหนูเข้า depress ใจของตัวหนูเข้าใจเองอะ หนูต้องมานั่งยืนอยู่ใน position ของแบบรอเด็ก participate แล้วมันอืมช้าอืมมันหงุดหงิดไงแล้วแต่อืว่าพี่จะต้องมไม่หงุดหงิดให้เด็กเห็นหมายถึงว่า อ๋ ต้องแบบอเขาเรียกว่าต้องนิ่งๆนะฮะอืใช่มแต่ความไม่คือพี่ก็เลยบอกว่ารีบตัดให้มันแบบเร็วที่สุดเพราะว่าออนไลน์เนี่ยสิ่งที่พี่เข้าใจคือว่าอันนี้พูดให้ฟังก่อนว่าแบบน่าจะเป็นเหมือนแบบเขาก็ต้องการเรียนเร็วๆจบเร็วๆถูกไหม เพราะว่า concentration มันหมายถึงว่าพอละสมมติพี่เป็นนักเรียนเนี่ยพี่ก็อยากให้คลาสจบไวๆเข้าใจปะ ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคค่ะก็พยายามแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราก็ลอ๋องเทียบดูอแต่ว่าอืมเอไม่เพราะว่า ECP ก็เลิกเร็วอยู่แล้วสมมติสอนให้เลิก4 ครึ่งก็ไม่เคยเลิก4 ครึ่งนะ4 โมงก็คือรีบปล่อยเด็กออกอืจากซูมให้หมม ดใช่จะดีมากมันโอเคนะมันสมเหตุสมผลนะพี่โดโดหนูว่าแบบแต่ content cover นะหมายถึงใชว่าสอ่นจบไงใช่แบบว่า content cover ก็พอแล้วคือแบบว่าโอเคเขาที่เหลือก็ไปเด็กก็ทำเองใช่ใช่คือเด็กก็ต้องการแบบว่าเข้าใจอย่างหนูเรียนหนูก็ไม่ได้อยากให้อาจารย์แบบว่าไม่สอนเลยหรือว่าแบบสอนแค่แบบ1 ชั่วโมงแล้วปล่อยอะไรเงี้ยคือแบบหนูต้องได้อะไรอะแบบว่าอุตส่าห์ตื่นมาเรียนแล้วอะก็ต้องสอนให้แต่ว่าพี่ครบอะไรเงี้ย ก็สอนเยอะนะพี่สเยอะพี่โดอนน้อยเหรอ โดเยอะเยอะไม่น้อยไม่น้อยพี่โดโดแบบว่าโอเค cover ทุกอย่าง ไม่เขีหมายถึงว่ายนอ่านกลัวแบบเฮ้ยเพราะว่าหนึ่งก็คือคลาสพี่มันเลิกไวอยู่แล้วน่าจะเลิกก่อนชาวบ้านอยู่แล้วแหละดูทรงแล้วหมายถึงว่าแบบถูกไหมโอ้แต่หมายถึงวิชาเอกดิมก็ประมาณนี้เหมือนกันแบอ๋อบเขาเหรอโอเคไม่แบบมีแค่บางวิชาที่สอนเต็มเวลาขนาดนั้นโอนะเวอร์ขนาดเคโอเคนั้นมีวิโอเคชาเดียวโอเคอาจารย์ถ้าอย่างนั้นเขาก็แบบถ้า เขา cover ก็เข้าใจแล้วอาจารย์ก็แบบเนาะครึ่งชั่วโมงก่อนก่อนแบบเสร็จก่อนครึ่งชั่วโมงอาจารย์ก็ปล่อยแล้วอะดีมากไม่พี่ก็แบบว่าหลักๆคือพอเราพี่สอนพี่จะดูว่า content cover หรือเปล่าแค่นั้นเองเร็วช้ามันขึ้นอยู่กับว่าเด็กแล้วก็การ provide activity ไงสมมติเรา lecture อย่างเดียวมันจะปิดเร็วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี interaction มันจะต้องรอให้เสร็จ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยคือ that's it มาครับทีนี้6.2 for you your graduation day photograph
เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วขอ skip ตัวนี้แล้วกันเนาะได้ปะ ได้ค่ะ เพราะว่ามันพูดถึง graduation ใช่ปะที่เล่นกับ pronunciation alright อือหือ so you're gonna have like two questions here photograph with your friends right and then photograph with your family members อ่ะเดี๋ยวให้เวลา prepare นะ โอเค เสร็จแล้วบอกแล้วกันครับ โอเค okay are you ready for second question here a photograph with your friends let's go for it 1 2 3 go Well, I always, not always, but I have took taken photos with my friends when I was a child, all the time, like all the stage of my education. When I was high school, my classmates have only 23 people in that class, and we know each other, like we quite know each other. When we graduated from high school, my school is in boarding school, which means that we spend time with each other. Most of the time, we spend time with friends, and we took a photo with everyone in the class. And I like to go back and watch the photo that I took with my friends, every friends, and I will like explain about that friends, like who is she or who is he, and how our relationship is we close, or we do anything like it is touch or noticeable. But when I moved to university, I'm not like I cannot take a photo with every friends because there are a lot of people and I don't close to everyone. Just know like the name, but don't know about the personality or the trait or something like that. So I prefer to take a photo with my close friends. We have in four people in the group, and we always take photo when we hang out together, like in a park, or we have someday we have some parties. We always take a photo, and they always like take a photo of mine that is funny, and always like post on the story Instagram and tag me. And I feel like I don't like to. I will not like share it on my own stories because it is asking maybe for the family ข้อ 3เลยนะคะ so for family, my family
honestly, my parents quite like busy all the time, and they not travel and don't bring the child or the children like me and my sister to the occasion too much. But we take a photo when we have some occasion or some like vacation at the sea at the beach. And in the like noticeable photo that we always take photo like my sister's graduation. My oldest sister Jaja have the bachelor degree and master degree, and we take a photo in the family photo. But another occasion is don't have. Oh, but her like wedding ceremony, we take a photo in family photos. I see. So, which one is more important when you took a photo with your friends or with your family members? Honestly, I think friends because I take a photo with friends more than family. And like teenager always have the activity, and we always I don't know we always have the different activity from family, and the family for my family we don't have different activities that we do every day. So the occasion or the chance that we take a photo together is seldom. And I think I would like to like I prefer like to like the photo that I take with my friend because there are a lot of activity and a lot of memory to remind. I see your point. Okay, so some people may prefer to take a photo with their friends, especially when it comes to study in university, high school student, things like that, just because it's all about interactive people that we've spent a time and took a photo together. And some people may not prefer to take a photo with their family member, especially for their parent, just especially to those people come from countryside, they're gonna hide family members. Do you think it is good to do so? หนูเข้าใจที่พี่สื่อไหมเข้าใจแต่หนูไม่รู้จะตอบไงคือพี่จะถามว่าแบบบางคนเลือกที่จะแบบว่าไม่ถ่ายรูปถึงขั้นแบบซ่อนรูปใช่ไหมคนพ่อคุณแม่นะหมายถึงว่าไม่ค่อยอยากจะหมายถึงว่าถ้ากับเพื่อนเนี่ยเขาจะชอบโชว์แต่ว่ากับคุณพ่อคุณแม่เขาจะไม่ค่อย express เท่าไหร่หรือว่าแบบ let's say like some people I'm not saying that is everyone right some people may need to hide a photo of their family members just because they think that it's not necessary to post on the Instagram or even their social media. So is that good to do so? I never post my family photos on แสดงว่า my แสดงว่า on อยู่ my ก็คือ Instagram direct ไปเลยใช่ไหมหมายถึงว่าหนูแน่นอนว่าเราต้องมีอันนี้ขอภาษาไทยก่อนก็ได้แน่นอนว่าเราต้องมีรูปภาพหรือว่ากับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวถูกไหมแต่ว่าเราไม่ค่อยอยากจะโพสต์ให้คนอื่นเห็นเท่าไหร่เนาะเข้าใจฟีลไหมเป็นไหมเป็นเหมือนกันปะห ไม่ รือ เคย ว่า แบบไม่เคยนึกถึงมันคือไม่เคยนึกถึงว่าแบบต้องโพสอะแต่ก็แบบว่าก็ไม่มีเหตุผลแต่ว่ากับเพื่อนเราจะ prefer ที่จะโพสต์ไงงงที่พี่สื่อป่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็น differentiation ที่ vary ที่ต่างกัน so I'm going to ask you that what do you think about people who hiding a photo of a family members yeah maybe we don't maybe okay in my opinion I think I don't think about that before maybe they don't I cannot tag them okay I cannot like they don't have Instagram account I see and your point I think the point is me and my parents like I think my parents don't know me like who I am and they know me just the way that they raise me like I am kind I am polite I am like I'm not talkative or something that I need to protect all the time but in the other hand I'm not that person at all I'm different from that is and sometimes I don't like to show anything, any detail on Facebook because they are in my Facebook. So I feel like
I don't want they to know what I'm doing with my friends, something like that. So I prefer to post on Instagram, and I don't post on Instagram like Mm-hmm. the family members photo because I have no reason. I don't know I why. see. I Uh-huh. see your point here. Mhm. So I'm saying that when it comes to taking photo with your friends, right? Back Mhm. into maybe 10th year when you were a child in a primary school or secondary Mhm. school, Mhm. like in Thai, มัธยมต้น something, right? Mhm. Okay, so basically, some people may afraid of exposing a photo back So into their secondary time just because they might have, you know, ugly face or uh-huh. things like that has been I changed know. from time to time. Mhm. So how do you feel with that? If someone or one of your friends posts a photo during that time, I angry. I will angry first, angry right? so Okay. much, and I will yell at him or her. All right. I Okay. think maybe that kind of photo. Okay, if you need to like joke, just joke. I accept it. Okay. It's acceptable. Is that right? It's Okay. acceptable because people have like evolution. All right. Well, I love this way. So it's like a changing from time to time, right? Because Yes. the period of time is kind of like changed from time to time Mm-hmm. back into 10 Yes. year, 5 years Mm-hmm. ago, or until a present time, it Mm-hmm. changed a little bit. Is that right? Okay. Yes. Just kidding. I'm Um, I'm not too much angry like that because like I know they need to like to joke to be to funny. make Mhm. fun, to make Yes. joke. That's it. All right. So it's fine, right? It's acceptable Yes, for it's fine. posting from back into like a secondary school. Just because I do believe that those people who were in young age or like Mm-hmm. early teenagers, they're gonna have like something different from now on. Just because Mm-hmm. now you are in a college degree, right? You are a university Mm-hmm. student, so you have improved your personality or even your lifestyle in a better way. So Mm-hmm. it means that back into the previous time, it might different. Is that right? Mm-hmm. Okay, Yes. that's it นะครับสนุกไหม สนุกพูดกับเพื่อน อีกนิดหนึ่งนะยูขออีก2 ข้อครับผมให้เวลา prepare วันนี้พูดเยอะนิดนึงนะเพราะว่าหนูโซโล่คน experience เดียวแต่พี่ก็พยายาม โอเคค่ะ support เรานะ What อื do ม you ค่ะ think about photography as a career อืน่าสนใจ โอเค and then what makes a good photographer or อืม photograph อันนี้พูดได้2 way นะ photographer ก็ได้นะครับหรือว่า photograph ก็ได้โอเค อ๋อโอเคงั้นหนูเอา photographer แล้วกันแบบนึกพอได้ จะนึกออก alright ให้เวลา prepare นะ crush พร้อมแล้วทักมาเลย What do you think about photography as a career? Career. Mm,
โอเคค่ะเสร็จแล้ว All right, so you're ready for the first question, right? What do you think about photography as a career? Well, but to begin, I think photographer is not like they are not the career that's easy. Maybe it can be easy because just take a photo, but I think they are require a lot of skills. Firstly, they have to pay a lot of money to buy or purchase some good quality cameras and lens, right? To be for professional, because even they have the good like they are expert at position or light or like something in techniques at photo, but if the equipment is not suitable for the quality, maybe it's not like it cannot bring to be the carrier. Secondly, I think they are not only skilled, but they also have some taste about like the position or the point of view about the posting or something like that. It's about art because it's it's not the rule, so they have to flexible, and they have to imagine how the photo will come out and how it look like if they set the position like this or this. And โอ้ทำไมมันสั้นจัง well another thing that they don't only they are not only like take a photo, but they also have to edit the photo. Nowadays, some photos have put the filter, some kind of hipster or some kind of bind, something like that, and it's necessary for photographer who take a photo and then edit it and put it to the like people who hire them, to make them satisfied, and like it is enough quality to hire them. I think it's not only the carrier just take a photo, but also require the skills and some taste. I see. Good. Okay. Secondly, for good photographer, Yep. firstly, I think they need to have the responsibility because they have to appoint people, right, to take a photo in some occasion. So they need to be accurate person and have responsibility about the photo. They don't have to like to keep a lot of photo for a long time and send to people who hire them. They have to like accurate and do work and send it to the people. And second, I think they need to be patient.
I used to watch the show that they mentioned about their own career as a photographer, and they told that it requires a lot of patience because sometimes it is like sunny or sometimes rainy, and they have to wait and like a lot of patience in that work. And I think good photographer have that I have said they need to have a good taste of art, so they can tell us like how can we pose to be suitable for us, right? Like the camera angle, something like that. Like positions, all right? Yes. Okay, Yes, the that's it. position. Okay, good. So my question is that, do you think it is required for a photographer have a great creativity? Yes. Why? I'm sorry, I agree with that because it's not the rule, like strict rule to follow up. Like it is flexible and it depends because firstly we took a photo in the environment, right? Especially outdoor, and outdoor is have a lot of sunshine or everything is uncontrolled, and they need to have the creativity to make the photo is perfect in that situation because they cannot control anything. Not only the skill but also require the creativity. I see. Good. So you just mentioned that being a photographer, a good photographer, require patience, right? Tremendous patience. Why do you think so? Because sometimes like people who hire them maybe because they are people, because they are human, and sometimes they need to take a lot of emotion or something. Maybe it's have a lot of condition, so sometimes it's cannot predictable, so they have to cope with it a lot. And if they can't they can't do that, maybe they lost the patience and it make the worst to the work, so they need to have the patience. I see. That's all about great patience, right? Is that right? Good creativity, or even they need to have like a good skill at camera. Is that right? So digital camera, or even like photogenic, photographic things like that, editing, something like that. Good. Thank you so much for your sharing here. เป็นไงบ้างแฮปปี้ไหม Yeah. ก็โอเคแอบเป๊ะอยู่นะภาษาอังกฤษคือเริ่มมาแล้วนะฮะ รู้สึกยังไงบ้างถามจริงอันนี้คือแบบ fluent ดีขึ้นไหมหรือ รู้ ว่า สึก พี่ ว่า รู้สึ พู ก ดเร็วขึ้นน่ะ รู้ รู้สึกว่าดิมพูดเร็วขึ้นตั้งแต่เปิดภาพมาแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเหมือนตัวเองพูดเร็วขึ้นนะแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ไม่ค่อยได้ไม่ได้พูดเลยก็พูดแค่ตอนส่งการบ้านให้พี่ดูได้เฉย ใช่ไม่ต้องไปวอรี่จริงๆแล้วถ้าพูดในคลาสเนี่ยก็ดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้คือหนูก็แบบไปเรคคอร์ดเสียงมาบ้างแล้วถูกไหมฮะซึ่งคำว่าเรคคอร์ดเสียงเนี่ยพี่ต้องการดูให้เราแบบฝึกเป็นกิจวัตรเป็นประจำวันมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเรคคอร์ดเสียงเรื่อยๆนะครับแล้วแบบมันจะทำให้ดีขึ้นI mean I just want you to do a voice recording just because I want you to expose the English speaking. That is the reason that I just want you to record your voice. But in reality, for communications, you need to speak English with those people who are expert, especially for the foreigners, or even native speaker, or English native speaker, or even English instructor here. So basically, if you can do voice recording, it means that you have amount of time to expose to the way that you can speak, and you can listen how will you develop your fluency, how will you develop your speaking English in that way. But I would say it's not that really improving much if you do the same or repetitive the same way, just because you need to improve for a little. I mean little by little. It doesn't mean that you just repeat voicing recording all the time and then you get improvement. No, if you did something wrong for many times, that's it, right? So what I want from you is that I just want you to expose to the English speaking first, just because in reality we cannot expose to talking with those people who speak English. Is that right? งงที่พี่สื่อไหมหมายถึงว่ากรณีที่เราเรคคอร์ดเสียงเนี่ยถามว่ามันช่วยได้ไหมคือคีย์ของพี่คือว่าให้เราพูดให้มากที่สุด
เนี่ยสำคัญที่สุดถูกไหมครับเพราะว่าในเวของการ speak เนี่ยเราต้องอยู่อังกฤษเราถึงจะพูดภาษาอังกฤษเราต้องอยู่ออสเตรเลียอเมริกาเราต้องพูดภาษาอังกฤษถูกไหมเพราะว่ามันเป็น daily conversation แต่ว่าพอเราอยู่ในไทยปุ๊บเนี่ยเราจะมานั่งพูดกับครูหรือว่าอาจารย์ก็ไม่ได้อีกหรือพอเป็น session tutor เนี่ยโอเคอยู่อาจจะพูดได้แต่มันก็จะยังมีภาษาไทยสวิชกันอยู่ดีถูกไหมคีย์ก็คือว่าพอพี่สั่งให้น้องๆ record เสียงเนี่ยเพราะว่าเพื่อให้เขาเนี่ยเขาเรียกว่ามีชั่วโมงบินเขาเรียกว่าในการพูดกับตัวเองไม่มากที่สุดเพราะถ้าไม่บังคับ record เสียงเขาก็จะไม่ทำไงเขาก็รอคลาสอย่างเดียวถูกป่ะแต่ว่าในเวของการ improve เนี่ยพี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสมมุติว่าเรา record แล้วเรา record วันแรกถึงวันนี้มันเหมือนเดิมความหมายคือ progress เป็น0ถูกป่ะแต่ความหมายคือว่าพอพี่ให้เช็คเนี่ยพี่ก็เลยอยากจะส่วนใหญ่พี่จะ reflect ให้คนที่ record เนี่ยฟังเสียงตัวเองและคอมเมนต์ก่อนเพราะเขาจะให้เกียรติตัวเองโดยการคอมเมนต์ว่าเขาพัฒนาขึ้นแล้วโดยไม่จำเป็นต้องฟังจากพี่ตรงๆพอพี่จัดเนี่ยพี่จะจัดจาก perfect version ซึ่งถ้ามันยังไกลจาก perfect version มันพูดแรงไม่ได้งงปะเราก็เลยตัดแบบไม่พูดก่อน งงปะใช่ประมาณนี้เพราะแต่ว่า Dream ว่าวันนี้แต่ว่าด้วยความที่น้อง Dream เนี่ยเป็นคนที่ open เพราะฉะนั้นน่าจะฟังทุกอย่างได้ถูกไหมฮะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยแต่ว่ามันจะค่อนข้างคอนเซิร์นนิดนึงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนูเป็นครูเนี่ยหนูต้องคอนเซิร์นเรื่องนี้เหมือนกันอย่างเช่นที่ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่เซนได้ว่าพอเราพี่คอมเมนต์เรื่อง pronunciation หนูแบบ shiver หนูแบบสั่นแล้วก็แบบกดดันใช่ปะฟีลนั้นไหมพี่รู้สึกได้ว่าแบบมันเหมือนแบบทัฟมาอะไรอย่างเงี้ยนิดอย่างไหนแต่วันนี้เนี่ยมันฟรีขึ้นแล้วนะรู้สึกว่าหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยแบบหนูก็แบบว่า spontaneous อยู่นะแบบปล่อย flow ได้ค่อนข้างแฮปปี้ใช่ปะไม่ได้อะไรประมาณนั้นพร้อมไหมอีก next station โอเคเดี๋ยวนะนะครับ what are improvement technology แล้วก็ how often do you take a photo what I improve โอเคเจอละอันนี้พวกฟิลเตอร์พวก black and white พี่ว่านะประมาณนั้น that's it นะครับให้เวลา prepare ก่อนแล้วกันนะครับฟิลเตอร์จริงเลยที่เราจะบอกก็บอกแล้วไงก็คือไกด์ให้ได้นะครับนิดๆหน่อยๆ alright นะให้หนูเตรียมตัวหน่อยนะคิดเองไม่ออกแล้วนะก็คือเอาอันนี้
เคค่ะ Hi, how are you? Okay, I'm going to start with the first question here. What about the Okay. improvement of that? That's it. Well, like the technology is bring a lot of benefit in the like photograph industry. Firstly, filter function is included in the application like Instagram and TikTok or sometimes Facebook. I'm not sure. And that filter help people to like make confidence, have more confidence about their picture, especially their face. Some filter can clear pimples or to make the like the face clear like a kid, something like that. And sometimes it can bring the color as a film photo. And there are a lot of functions that help people to not too much require about the new device, can only just use the filter. It can help people to have a lot of choice of the photo. Secondly, we can share the content or the photo in real time, not have to wait for like for put in the paper to bring to the like to the store that manage of the picture. Not at all, because we have the real time technology that can share and keep in our device. Because everything is in electronic, like count or dive in Google can also keep it as long as we can. And another thing that technology bring the photograph industry to be like a lot of outcome. Like this have a website that photographer will sell the photo that they take, and something is particular and unique will be sold by will be bought by some people who interest in that picture, or sometimes it have some meaning for them. And lastly, sometimes technology can remind us about the memory of the picture, like Facebook, like 1 year later passed, and it reminds us. And we don't have to like, if in the past we maybe just some occasion that we open it, but in technology it can remind us like autonomically Yep. about the memory. So it can be tracked automatically. Is that right? Okay, Yes. that's it. Yep. Okay. ต่อไป Uh-huh. question For number second 2. question, yeah. Okay, good. Yes. How often I take photographs? Well, when I was at my friends, like before the pandemic and we study in the university, I Uh-huh. think we always took a photo together because we like to share the stories. We like to make fun, like something like that. And there are a lot of, like, maybe I can say that this is about the community that we live with our friends, not only my close friend but also another friends too. And especially when we went to the party at some like bar or something at the cafe, we always took a photo to share. But the photo is not um, kind of photo like this is not too much formal. Like we don't expect that we have to post it, but we just need to share and keep in the memory. But another thing, like vacation is formal for me because we date up and make up a lot, and we expect that we need to have the photo like, is that beautiful or something like that to post on the Instagram. I And see. we have concerned a lot about our face, our position, or like something like that. Okay, get it. That's it. Fluent ขึ้นมากนะครับน่าตกใจไม่เดี๋ยวอันนี้ appreciate นะครับไม่ได้ยอด้วยแล้วก็แบบก็ดูเก่งขึ้นเนาะรู้ตัวปะเนี่ย spontaneous มากๆเลยนะครับก็วีคนี้ก็แฮปปี้ เหมือนแบบพัฒนาจากอาทิตย์ที่แล้วอีกเหรอคะ ก็หมายถึงว่าความโฟล์คือพี่ชอบความโฟล์ตอนนี้ใช่แล้วก็ไอเดียก็มีการ generate เข้าแกลบอยู่เพราะว่าถ้าดู2ตัวนี้ได้เนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนเก่งในมุมฝรั่งละก็ไม่มีปัญหาละเพราะว่าคน judge speaking เราคือฝรั่งไงเขาชอบส่งที่แบบ confident fluency ชัดแล้วก็ coherent พูดเป็น logic ได้ก็เท่านั้นเองและอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้หมายเรื่อง pronunciation เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องconcern มากในเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นนะพี่มองว่าวันนี้ Dream ก็ถือว่าแฮปปี้แล้วแหละในเรื่องของ fluency นะใช่ครับแล้วเราเป็นไงเรา ลอง reflect ตัวเองนี่สิหนูชอบแบบว่าชอบเรื่องของหัวข้อนี้มากเลยโดยเฉพาะอันที่เพิ่งพูดไปอันเนี้ยแบบรู้สึกว่าหนู generate ไอเดียแล้วก็พูดได้แบบพูดได้โอเคอะรู้สึกว่าแบบเราก็เข้าใจที่เราพูดด้วยอะใช่ก็ประมาณนั้นสังเกตว่าพี่พยายามเช็คว่าเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนแล้วก็พยายามdevelop นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เป็น sample เนี่ยมันแค่ฝึกอ่านเฉยแต่ว่าพอเป็น speaking มันต้อง prompt to the task หมายความว่า speak spontaneously is that right โอเคมันก็จะประมาณนั้นภาพรวมหนูก็เป๊ะอยู่นะถูกไหมเป๊ะไหมเป๊ะยังอะพี่เราคิดว่าเป๊ะหรือยังใช่อืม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 เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป๊ะแล้วนะไม่น่ามีปัญหาถูกไหมโอเค that's it นะครับ1 2 3กันก็ต้องทิ้งการบ้านให้หนูนะครับแล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าโอเคโอเคลองพูดไปตามนี้หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเบื่อspeaking ตัวนี้ก็ให้ดูในโน้ตที่มันเป็น55เรื่องอะลอง อ๋อ pick up โอศัพท์เคเหล่านั้นมาได้เพราะเป็นตัวผลักได้นะครับส่วนนั้น Okay, good. Thank you โอ so เค much, so much. have งั้น a ขอ good off day class แต่เพียงเท่านี้นะฮะโอเค see you next week. ค่ะ Bye. see you bye bye ไปพัก